Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбӕртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Генералон прокурор отставкӕйӕ ацӕудзӕнис ӕви нӕ, цы у йӕ сӕйраг домӕн? Хур арты куы басыгъд, ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты бонмӕ мыхуыры рацыд Бежанты Хсары чиныг. Сӕ куыстӕн ис хорз фӕстиуджытӕ, зоны хъӕуккаг Битеты бинонты цард ӕмӕ архайд. Ӕнӕбайгас хъӕдгом, афтӕ зӕгъӕн ис Беслӕны трагедийӕ. Сентябры фыццаг бонтӕ ирон адӕмы истори ӕмӕ зӕрдӕты баззайдзысты уӕззау мысинагӕй. Уӕдӕй рацыд 16 азы, фӕлӕ нырма дӕр уыцы ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгтӕ мысӕм цӕссыг калгӕ. Уӕды бонты цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Дыккӕгӕм сентябры террористтӕ амынӕты кӕй райстой, уыдонӕй цалдӕрӕн фадат радтой хӕдзармӕ телефонӕй фӕдзурынӕн. Сӕ фӕнд уыд, цӕмӕй ӕддейӕ чи ис, уыдон бауырна, хотыхджын кӕй сты ӕмӕ сӕм тыхӕй бырсӕн кӕй нӕй. Оперативон штаб террористтӕ лӕвӕрдта ӕхца ӕмӕ бӕстӕ сӕрибарӕй ацӕуыны фадат, фӕлӕ уыдон не сразы сты. Уыимӕ иумӕ ма дзыллон информацион фӕрӕзты хицауад хъусын кодта, зӕгъгӕ сӕм цы номхыгъдтӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ скъола ис 354 адӕймаджы. Ӕцӕгӕй та скъолайы уыд 1128 адӕймаджы. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн террористтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, уӕ хицауад ферох кодта, нӕ разы кӕнынц нӕ домӕнтыл. Уыдон дӕр бирӕ сахаттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ, ӕддейӕ ног хабӕрттӕ нӕ хъусгӕ, ӕмӕ райдыдтой уыдон ныхӕстыл ӕмӕ сӕ ныфс нал уыд. Цы сӕ хъуыд, уый сӕ къухы куыннӕ бафтыд, уӕд террористтӕ сызнӕт сты, адӕмы удхарӕй мардтой, суанг дзидзидай сывӕллонджы мӕдтӕн дӕр нӕ дӕттой хӕринаг ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй дон дӕр. Дыккаг бон 16 сахатмӕ ввахс скъоламӕ бауагътой Мӕхъӕл республикӕйы раздӕры президент Руслан Аушевы. Лӕгмортӕ уымӕн бар нӕ радтой сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн хӕринаг ӕмӕ хостӕ бахӕссынӕн, фӕлӕ йын бар радтой йемӕ дыууын цыппар адӕймаджы ракӕнын, сӕйраджыдӕр ӕнахъом сывӕллӕтты ныййарджыты. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ мардтой амынӕты уӕвджытӕй сӕ зӕрдӕмӕ кӕй ахаст нӕ цыд, уыдоны. Уыдтой сывӕллӕттӕ ӕнӕдонӕй куыд суртӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕм нӕ хъардта уыдон тӕригъӕд. Ӕндӕр гӕнӕн сын куы нал уыд, уӕд уыдон фыртыхстӕй нуазын райдыдтой сӕхи доны хуыпп. Афтӕ иу мин адӕймагӕй фылдӕр амынӕты тӕвд ӕмӕ ӕнуд бынаты дыууӕ бонӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, кӕд сӕ сӕрибар кӕндзысты, уымӕ. Фӕлӕ уӕд нӕма зыдтой, сӕ фылдӕрӕн ацы зындонӕй аивӕрзын кӕй нӕ бантысдзӕн, уый. Четкоты Регина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл уголовон хъуыддаг бакӕныны фарст, стӕй генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг отставкӕйӕ ацӕуыны фӕдыл цы домӕн раразмӕ кодта, уый тыххӕй сарӕзта хъусинаг. Я генеральный прокурор Республики Южная Осетия Джагаев Мурзмак Фридонович. Я готов сложить с себя полномочия генерального прокурора, уйти в отставку, но с одним условием. И после того, когда вышеперечисленные депутаты откажутся от депутатской неприкосновенности и предстанут перед правосудием Республики Южная Осетия. И после этого я готов сложить с себя полномочия генерального прокурора и уйти в отставку. Дорогие сограждане, сегодня звучат в социальных сетях и среди некоторых групп граждан Республики Южная Осетия заявление о том, что об отставке генерального прокурора. Чтобы никто не подумал, что генеральный прокурор спрятался за своей высокой должностью в своем кабинете и не выходит к людям, и не объясняет, не рассказывает, ничего не доводит до населения. Да, с этой целью мы сегодня решили провести небольшую пресс-конференцию. Теперь перейдем к депутатам, которые сегодня сделали заявление о том, что они готовы приостановить деятельность парламента Республики Южная Осетия и в ультимативной форме заявляют президенту, что они не возобновят работу парламента до того момента, пока генеральный прокурор не уйдет в отставку. Инициаторами этого заявления являются определенная группа депутатов. Ацы ӕрмӕгмӕ ӕххӕстӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Хур арты куы басыгъд, Асас ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты бонмӕ мыхуыры рацыд Бежанты Хсары чиныг. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕ уыд уӕды цауты тыххӕй объективон информаци ӕрӕмбырд кӕнын. Йӕ архайды сӕмбӕлд бирӕ ныхдуртимӕ, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй чиныг рацӕуа мыхуыры ӕмӕ нӕ адӕм лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уой нӕ ивгъуыдимӕ. Мыхуыры рацыд Бежанты Хсары чиныг «Хур арты куы басыгъд». Чиныг у историон уацмыс, кӕцы дзурӕг у ирон адӕмы истори, ӕнӕхъӕн дуджы политикон мидисыл ӕмӕ ӕргом кӕны ирон адӕмы геноцид куыд цалдӕр фӕлтӕры национ трагеди, афтӕ. Чиныг фыст ӕрцыд ирон ӕвзагыл, фӕлӕ йӕ автор фӕнд кӕны уырыссагау дӕр ӕй мыхуыры рауадзын, цӕмӕй йӕ фылдӕр адӕм бакӕсой уый нысанӕн. Чиныг ныффыссыны хъуыды автормӕ фӕзынд, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзура ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азы Гуырдзыстон ирон адӕмӕн цы геноцид сарӕзта, уый тыххӕй. Ӕрмӕг ӕмбырдгӕнгӕ автормӕ фӕзынд ӕцӕг факттыл ӕнцойгӕнгӕ нывӕфтыд радзырд ныффыссыны хъуыды. Начать процесс вот именно установления правды о геноциде осетинского народа у меня началась, когда я начал очень глубоко изучать биографию нашего известного сына Осетии Рутена Гаглоева, инженера и очень активного политического деятеля периода 20-х годов. Собрал достаточно солидный объем материала, я ее систематизировал, и вот в этот момент у меня уже стал вопрос, в каком же виде народу показать эту картину, которую я установил для себя. И тогда я понял, что идеальным вариантом было бы написание художественного рассказа. Бежанты Хсары ныхӕстӕм гӕсгӕ уый бирӕ рӕстӕг бахъуыд ӕрмӕг ӕрӕмбырд ӕмӕ сахуыр кӕныны тыххӕй. К сожалению, в Южной Осетии за советское время все факты, которые реально показывали картину геноцида осетинского народа, они были очень тщательно зачищены. И мне пришлось действовать за пределами республики и собирать эти факты там, где грузинская рука, можно сказать, не успела дотянуться. И, к моему счастью, я обнаружил такие места именно на Северном Кавказе, в архивах Северной Осетии. И вот можно сказать, что основная проблема, вот именно первая проблема, с которой я столкнулся, заключалась в том, что в отсутствии достоверных фактов на территории Республики Южная Осетия. И проблемы уже, которые возникли впоследствии этой проблемы, это именно вот дальность и архивов, и их сам процесс поиска. Ӕрмӕг ӕмбырд кӕнгӕ ӕмӕ чиныг фыссынмӕ ӕрывналгӕйӕ уый базыдта Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон литературон преми Булӕмӕргъы тыххӕй, кӕцыйы сорганизаци кӕны Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ йӕ нысан у ирон ӕвзагыл фыст литературон уацмысты авторты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын баххуыс кӕнын. Премия Булӕмӕргъ как раз таки появилась в моей жизни. Я узнал о ней в очень-очень подходящее время. Это фактически было тот период, когда я собрал материал, написал уже скелет художественного рассказа, и у меня был период поиска именно материальных возможностей для того, чтобы продолжить работу. Я столкнулся с некоторыми трудностями, и вот как раз таки вот в это время появилась вот эта премия. Не стал упускать эту возможность, этот шанс, и решил подать заявку. Мучительное ожидание было, и в конце концов мое мучение как бы не было напрасным, и мне сообщили о том, что я номинирован и приглашаюсь в Москву. На премии я был объявлен как победитель. И самое главное, вот эта премия, она послужила как бы трамплином, на котором мое творение, оно продвинулось с очень большой скоростью дальше. И можно сказать, что именно благодаря Булӕмӕргъу фактически эта книга, она состоялась именно вот в этом году. Чиныг «Хур арты куы басыгъд» у цымыдисон ӕмӕ фыст ӕрцыд ӕмбӕрстгонд ирон ӕвзагыл. Изначально, создавая книгу и текст, я старался максимально ее упростить, ее содержание, так как в эмоциональном плане книга очень тяжелая, структура она тоже тяжелая. И я ее именно язык изложения я старался сделать максимально читабельным, чтобы все возрастные категории они смогли ее воспринять, и чтобы у них вот эта информация, вот эта картина у них осталась как память о геноциде осетинского народа. И я старался исходить из интересов и как бы взглядов в основном молодого поколения. Так как молодое поколение, оно фактически ничего не знает о тех событиях, в силу того, что для старшего поколения, если они скрывались искусственно, то уже после того, как Республика Южная Осетия стала свободной страной, то есть не оказалось тех старших, которые бы могли бы младшим передать хоть какую-то информацию. И, конечно же, я подумал и о поколениях старших возрастов, так как они тоже, в принципе, пребывали в советское время в некотором информационном вакууме, когда, если они даже изъявляли желание узнать, это желание блокировалось всякими искусственными методами. И другой категорией именно вот стало вот именно это поколение, которое хочет прочитать и узнать, что же происходило с нашим народом. Чиныг мыхуыры рацыд 150 экземпляры. Уӕй цӕуы нӕ горӕты чиныгуӕйгӕнӕн дуканиты ӕмӕ йӕ аргъ та у 450 сомы. Бежанты Ӕхсар ма фӕнд кӕны йӕ чиныгӕн ӕрмӕг ӕрӕмбырдгӕнгӕ йӕ къухы цы документалон ӕмӕ ӕндӕр документтӕ бафтыдысты, уыдон дӕр мыхуыры рауадзын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Сӕ хӕдбардзинадыл ӕххӕст кӕны 30 азы. Приднестроваг Молдоваг Республикӕ абон нысан кӕны ахсджиаг бӕрӕгбон. Ацы хӕларадон бӕстӕ дӕр хӕдбардзинадмӕ тырнгӕйӕ Хуссар Ирыстонау рацыд уӕззау ӕмӕ вазыгджын фӕндагыл. Ӕмӕ сын абон размӕ цыды фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕимӕ. Ныр ӕртынӕм хатт Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы адӕм нысан кӕнынц сӕ сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон Хӕдбардзинады расидыны бон. 1990 азы дыккӕгӕм сентябры Приднестровье адӕмон депутатты уӕлвӕткон съезд, кӕцы уагъд ӕрцыд горӕт Тирасполы, райста деклараци Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисы сконды Приднестроваг Молдаваг Советон Социалистон Республикӕ саразыны тыххӕй. Ацы цауы тыххӕй абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий раарфӕ кодта ацы республикӕйы президент Вадим Красносельскийӕн. Хуссар Ирыстоны номӕй арфӕ кӕнын ӕфсымӕрон Приднестровьейы адӕмӕн, Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сӕххӕсты цытӕн. Ацӕугӕ азтӕ бабӕлвырд кодтой Приднестровьейы адӕм иузӕрдион кӕй сты сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады нысанӕн, 30 азы размӕ цы фӕндаг равзӕрстой, ууыл. 1990 азы дыккӕгӕм сентябры ссис Приднестровьейы адӕмы патриотизм ӕмӕ национ иудзинады, сӕрибар, хӕдбар ӕмӕ демократон паддзахад саразынмӕ тырнындзинады символ. Историон равзӕрст ссис демократийы акт, уый бындур ӕрӕвӕрдта хӕдбар Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы сӕрибар ӕмӕ конструктивон размӕцыдӕн. Приднестровьейы адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Дӕуӕн та цытджын Вадим Николайы фырт, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕныны хъуыддаджы. Приднестроваг Молдаваг Республикӕ расидын уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахӕм уынаффӕ ист ӕрцыд уӕззау рӕстӕджы. Исторические судьбы сложились так, что у народа Южной Осетии и Приднестровья получились общие судьбы, одинаковые судьбы, точнее. На фоне распада Советского Союза, на фоне националистических тенденций в Грузинской ССР и в Молдавской ССР наши народы вынуждены были задуматься о своей дальнейшей судьбе, о судьбе своей земли, своей родины и будущности своих детей. И как единственное средство самосохранения, сохранения народа, наши народы провозгласили свои республики. Приднестроваг Молдаваг Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн у хӕларадон бӕстӕ, дыууӕ республикӕ дӕр сӕ хӕдбардзинадмӕ цыдысты иухуызон фӕндагыл ӕмӕ нын ис ӕмхуызон истори. Куыд махӕн, афтӕ уыдонӕн дӕр сӕ хӕдбардзинадмӕ фӕндаг уыд уӕззау ӕмӕ вазыгджын. Приднестровье тоже прошел очень тяжелый путь своего становления, борьбы за независимость. Несколько раз Приднестровье подвергалось агрессии вооруженной со стороны Молдавии. Было очень много жертв. Светлая им всем память. И самым лучшим памятником, я думаю, для них является то, что сегодня Приднестровская Молдавская Республика живет, развивается, процветает. 1994 азӕй фӕстӕмӕ нӕ дыууӕ республикӕтӕн ис хӕларадон ахастытӕ. Уый фӕдыл бафыст ӕрцыдысты дӕсгай бадзырдтӕ. Иууыл ахсджиагдӕр сӕ у хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд, кӕцы бафыстӕуыд 1994 азы октябры мӕйы. Афтӕ ма бафыст ӕрцыдысты цалдӕр документы базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурӕйы фадгуыты ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Приднестровье, несмотря на большую блокаду, имеет довольно богатый экономический иной потенциал. Работают предприятия, имеется хоть и с большими трудностями, но возможность экспортировать продукцию в зарубежные европейские страны, в том числе и в Россию. Развита тяжелая металлургия, цветная, легкая промышленность. Хотелось бы, конечно, видеть взаимодействие в экономическом плане с Приднестровьем. 2006 азы ӕвдӕсӕм ноябры Хуссар Ирыстон банымадта Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы хӕдбардзинад. Уыцы бон ма ацы республикӕйы хӕдбардзинад банымадтой Абхазы ӕмӕ Хӕххон Къарабахы республикӕтӕ. Ныры рӕстӕджы Приднестроваг Молдаваг Республикӕ у суверенон, демократон, барадон паддзахад ӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн дӕр хӕларадон ахастытӕ цӕуынц размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнынц. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнты дуӕрттӕ раивынмӕ. Ахӕм куыстытӕ уыдон ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнынц Мамсырайы фырты уынгыл дӕсӕм хӕдзары. Цӕрӕн эксплуатацион къанторӕйы хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Биазырты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын ахӕм куыстытӕ бакӕнын бантыст Хъайтарты, Нӕузӕххонты, Исахъы уынгтыл ӕмӕ Царзы микрорайоны. Поменяли деревянные ветхие двери на металлические, так как создавали большие неудобства жильцам в зимний период. У нас город поделен на 5 районов, каждый район обследуется мастерами участков и выявляют вот такие ветхие двери в подъездах. После чего мы их меняем. Также бывают обращения со стороны населения, и по этим обращениям мы тоже исследуем и меняем вот эти двери. До этого меняли район Целинников, улица Героев, а также вот охватываем по возможности все районы. Постараемся до зимнего периода максимально поменять вот двери. Бынӕттон хӕрзгъӕд дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Уыдон балхӕнынӕн не мбӕстӕгтӕн ӕрвылбон дӕр фадат вӕййы базармӕ бацӕугӕйӕ. Зӕххы куыст чи кӕны, уыдон райсомӕй ратагъд кӕнынц хъӕутӕй горӕтмӕ, цӕмӕй фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕной бынӕттон продукцийӕ. Адӕм чысыл базар кӕй хонынц, уым райсомы авд сахатӕй фӕстӕмӕ райдайынц ӕмбырд кӕнын адӕм. Уӕйгӕнджытӕ базармӕ бахизӕны тротуарыл рарӕгъ кӕнынц алыгъуызон дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕй семыдзаг бедратӕ. Уыдонӕй сӕ иу Чысиаты Геннадий тыллӕг ӕрӕмбырд кӕныны фӕстӕ ӕвӕстиатӕй ӕрцӕуы базармӕ. Ӕнӕхимикаттӕй бынаты ӕркӕнгӕ продукттӕ ауӕй кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ, науӕд тӕвды нал сбӕздзысты. Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацазыр кодта, адӕмы хъӕзныг тыллӕг бӕлӕстӕ афтӕ задысты ӕмӕ сӕ къалиутӕ зӕххы онг дӕр ӕртасыдысты дыргъты уӕзӕй. Уый фӕстӕ нӕм фӕткъуытӕ дӕр уыдзӕни, фӕлӕ нырма персикы сезонӕн персик ласын ис мын стыр садтӕ, хелчайы хъӕдӕн, ис мӕм слива дӕр. Мӕнӕн персик бирӕ ӕрзади. Персик республикӕйы ас ӕрзади нӕ, мӕ республикӕ цас хъӕуы фылдӕр. Персикы сезон уже фӕуд кӕны. Райдыдта иу мӕй размӕ. Мӕ афтӕ лӕууӕм, самай кӕнӕм асламмӕ. 50 рублей ма сӕвӕй кӕнӕм, 60 мӕ уый дӕр смотря цогъдзӕнысты. Горӕты базар фӕззӕджы вӕййы уӕлдай хъӕзныгдӕр. Ам фӕуӕй кӕнынц цалдӕр хуызы пъамидуртӕ ӕмӕ джидритӕ, цъӕхынӕгтӕ, цъӕх хъӕдур, ӕппӕт дӕр кӕцытӕй цӕрджытӕ алыгъуызон консервтӕ февӕрынц зымӕгмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕлхӕнджытӕ фылдӕр фелхӕнынц бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ. Авдыл ӕрбацӕуӕм ӕмӕ дзӕбӕх ауӕй кӕнӕм. Адон уӕхи дыргътӕ сты сыкъауӕй? Андисӕй. Андисӕй? Ой, андисӕй дӕн. Мӕ нӕ пырх дыргътӕ сты, сӕ хъуыддаг ӕрзайынц. Ноджы ма иу фермер базары уӕй кӕны йӕ цӕхӕрадоны ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, кусы цалдӕр зӕххы фадыджы ӕмӕ фӕархайы, цӕмӕй ӕрзайын кӕна ахӕм хъӕууонхӕдзарадон продукттӕ, кӕцытӕ ӕлхӕнджытӕ фелхӕнынц иууыл тынгдӕр ӕмӕ кӕцытӕй спайдагӕнӕн уыдзӕн йӕхи хӕдзарады дӕр. Пайда та кӕны ӕрмӕстдӕр органикон хъацӕнтӕй. Бирӕ чидӕртӕ балхӕдтон, иутӕ джахастон уже, ин тарбазыди чидӕр ма мӕ хъуыдис, мӕ дон дӕр мӕ нӕуӕг фасол балхӕдтон. Цасӕрӕн бонад местный адӕмӕн кӕсы ашы хъӕуы хӕзароды куыстытӕ кӕнын, мӕ кӕнын местный адӕмӕн. Местный шамӕлхӕн у? Шамӕ более экологически сыгъдӕг сты маршы дӕр сӕ. Зонын ӕруадон сты местный, мӕ цӕмӕй махтӕ страдежа кӕнӕм местный сӕрджытӕй. Улӕфт боны та горӕты цӕрджытӕ арӕхдӕр фӕцӕуынц стыр базармӕ. Ам ӕрӕмбырд вӕййы дзӕвгар фылдӕр адӕм ӕмӕ уӕййӕгтӕ дӕр вӕййынц фылдӕр ӕмӕ алыгъуызон. Кусгӕ бонты та горӕты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕнцонвадатдӕр у горӕты центры чысыл базармӕ бацӕуын. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Куыст цардӕн фӕрӕз. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Цъоны хъӕуы цӕрӕг Битеты бинонтӕ дӕр. Уазӕгуарзон бинонтӕ кӕнынц зӕххы ӕмӕ фосдарды куыст. Чи сӕм фӕуазӕг вӕййы, уыдон дисы бахауынц, куыд ӕххӕссынц ӕппӕт куыстытыл дӕр. Фӕлӕ бинонты хистӕр Мухар куыд зӕгъы, афтӕмӕй кусын куы уарзай, уӕд дын ӕнтысгӕ дӕр бакӕндзӕнис. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Дыууын ӕхсӕз сӕры ставд къахфус, хъыбылтӕ, кӕрчытӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕдзарон цӕрӕгойтӕ дарынц Дзауы районы Цъоны хъӕуы цӕрӕг Битеты бинонтӕ. Бинонты хистӕр Мухар райгуырд ӕмӕ схъомыл ацы хъӕуы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн зӕххыл цӕрын ӕмӕ улӕфын у ӕнцондӕр. Фыццаг бакастӕй гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕса, цыма хъӕууон цард у ӕнкъард ӕмӕ иугъуызон, фӕлӕ нӕ фысымты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ӕнкъард кӕныны рӕстӕг никуы вӕййы, уӕлдайдӕр сӕрдыгон рӕстӕджы. Зымӕгмӕ суг ӕмӕ фосӕн та холлаг ӕрцӕттӕ кӕнын куы фӕхъӕуы, уӕд. Ацы куыстытӕ ӕнцон не сты, хъӕуы сын фидар тых ӕмӕ бирӕ бафыдӕбон кӕнын. Фӕхъӕуы хос ныккӕрдын, ӕрыссивын ӕмӕ йӕ самайын. Ӕцӕг ныры рӕстӕджы ацы куыст фенцондӕр, уымӕн ӕмӕ фӕзынд алыхуызон техникӕ. 47 годы райгуырдтӕн, мӕ фӕстӕмӕ дӕн мӕнӕ Цъоны, Битеты хъӕуы. Ахуыр дӕр уым фестӕм. Сте Зӕвӕджы хъӕуы Чермены торговый техникум фӕдӕн, стӕй сад ма кодтой. Сад ӕрыздӕхтӕн мӕ. О, мӕнӕ фосдар куыст кодтам, хъӕууон куыст куы кӕнӕм, ӕййӕфта. Мад мӕ фыд дӕр ам аивгъуыдтой, ам сӕ баныгӕдтам, ам сын сусӕгтӕ кодтам. Стӕй мӕнӕ ацы адӕймаг мӕнӕ сӕрд баи кодтам, сывӕллӕттӕ рацыди. Ам куы сӕрӕтко фос дарай, ӕндӕр дӕ цы фӕнды уӕдӕ. Кусгӕ дӕр кӕнӕм. Ис нын сывӕллӕттӕ, внуктӕ, внучкӕтӕ. Уыдонӕн дӕр нӕ бон ӕххуыс кӕнӕм. Сӕхӕдӕг дӕр нӕм дзӕбӕх кӕсын чаг. Мӕнӕ ирын зымӕгмӕ нӕ хи бацӕттӕ кодтам. Холлӕгтӕ мӕнӕ ма сугӕр ласдзыстӕм. Битеты Мухар ма у Цъоны хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ам цӕрджытӕ уыд бирӕ фылдӕр, фӕлӕ йын ныр дӕр фаг куыст ис. Форма сажоза кусын мӕнӕ уӕд десятавинта администрация хистӕрӕй. Союзы рӕстӕджы куыстой мӕ сто сем хазяставдыстӕм. Мӕм иразмӕ сасудаиккой, иразмӕ. 84 88 года ма куыстон. Насто ӕртӕ ерто дӕр мох мӕ хавилен дӕр мӕ хавил. Чем аги 32 хазяйство. Ми дӕр мӕ этимӕ, дачниктимӕ. Уымӕй уӕлдай ма Битеты бинонтӕ сты уазӕгуарзон, зонынц адӕмыл баузӕлын ӕмӕ сын балӕггад кӕнын. Ацы хъуыддаг сӕхиуыл банкъардтой зымӕг Цъоны хъӕумӕ хӕххон къахдзоныгътыл бырынмӕ чи бацӕуы, уыцы адӕм дӕр. Мӕнӕ тонам горӕтӕ уазджытӕ сӕвджеммӕ иумӕ рӕстӕг бичистӕн нӕ зымӕг. Мӕ фыд дӕр хӕжор мӕ уазӕг ма сӕвӕт. Уазӕгӕн йӕ бӕркад йемӕ и, уазӕг хорз у, уазӕг хорз у. Башаунч бырынмӕ мӕ зӕгъын, тӕхуды мо бошу мӕ зӕгъын, семӕ. Мо дӕхи аирхӕфста, дын нӕй рӕстӕг. Сӕхуыдтӕг дӕр мӕм ӕрбашаунч, мӕ мӕхицӕн дӕр куы вӕййы рӕстӕг, уӕд сӕм бауайын. Ой, уӕдӕ. Мӕнӕ зонгӕ адӕмтимӕ дӕр базонгӕ вӕййын мӕ семӕ, абадын, фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Мӕ мын ӕнцондӕр вӕййы сты. Битеты бинонтӕ ма кӕнынц зӕххы куыст дӕр. Диссаг нӕм фӕкаст, хистӕр кары чи бацыд, уыцы адӕймӕгтӕ ӕппӕт ацы куыстытыл куыд ӕххӕссынц, уый. Сӕ цӕхӕрадон ис ӕппӕт дӕр цъӕхынӕгтӕй райдайгӕ суанг алыхуызон халсӕртты онг. Битеты бинонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуты фадат ис алыхуызон дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ ӕркӕнынӕн, ӕрмӕст хъӕуы фезмӕлын ӕмӕ дын уӕд уыдзӕнис ӕппӕт дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм ӕдӕстӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.